Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 9 tarík Februari 2025, roibaror hóbor, RC News. Hóboror surki: 33 zon Arkanor Musolman bekanuni Bangladecót góledde woktót dóra foijjé BGBr hátot. Ukiya refugee kemsor moslare hól goríbolla Bangladecre sáñt dibou UN e. Noiya dec sári aiccé dé refugee kemsot manúic ókkole nofar háiddor kúraf. Zulumor hílaf awaz tulér zurdar ARSA torfóttu. Hóboror tofsir. 33 zon Arkanor Musolman bekanuni honó kagos sára Bangladecót góledde woktót mazé Bandorbon BGBr hátot mazé dórat foijjé dé endilla hóbor zana giyé. Somoi TVttú hoiyé dé e mutabek 33 zon tará decót mazé góledde woktót mazé Bandorbon BGB ye taráre dóri fellé, taráre zettót inkuwari goijjé, taráye uzu uzu hotá ókkol hoiyé, tará hoiyé dé ki, añárar decót mazé ehónor woktót hon hálot ókkol ódde iín tuáñra zano, añárar decót mazé añáráre bicí zulum ókkol gorédde étolla buli, añárar decót mazé añára tái nofarí ene, tuáñrar decót añára jan basaibólla buli hoi aiyí dé, héçe yó zodi tuáñra dóri añáráre abar push back goródde óile añáráre uinottú basibólla aiccí dé éçe e uinot mazé dóri abar bola zuri dhali derfán óibo buli hoi dórat foijjé dé 33 zon Arkanor Musolman héçe bútottu ekzone Somoi TVre hoiyé. Ehónor woktót mazé zaga bozaga Mog bagi terrorist Arkan Armye zai zulum ókkol gorédde étolla buli nizor decót tákit nofarí ene zaf di ene cót cót manúic ókkol Bangladecót mazé sáhara loibolla aiyédde endilla hóbor ó zana giyé. 33 zon Bandorbon BGBr hátot dórat foijjé dé éçe bútor nouwá melafua, 10cúa dhoóñr manúic, 14 zon gura fuain, itará 8 taríkot mazé honó sórkari hagos sára Bangladecót mazé góledde woktót mazé Bandorbon Bangladec BGB torfóttu itaráre dóri fellé dé endilla hóbor zana giyé. Yián óilde Somoi TVr report. Arkanottú zedún niki manúic ókkol dái duri ene Ukiya refugee kemsot mazé toitta refugee boni táikke dé asé, refugee ókkolor mamalare hól goríbolla buli Bangladecór fúañti UN asé buli General Antonio Guterresor torfóttu hoiyé dé zana giyé. Ehónor woktót mazé Arkanor hálot ókkol dekí ene manúic ókkol nizor decót mazé zaibólla sár, kintu decót mazé edúkkun zai zulum ókkol gorédde étolla buli honó security sára nizor decót mazé zai nofarér. Ar dec bidece yó sai táikke bout din ói zargói Ukiya refugee kemsot mazé manúic ókkol toitta sáhara loi táikke, refugee ókkolor cóngka aró bicí ói zargói, din din cóngka ókkol baredde iín edda, ar bicí din refugee kemsot mazé rakónot Bangladecór uore zobor óiyo buli hoi ene Bangladecór torfóttu hoiyé dé asé. Hálot iín beggínore dekí ene refugee ókkolor moslare hól goríbolla ze honó torikar modot zodi lagedde óile UN e goríbo buli hoiyé dé endilla hóbor zana giyé. Bicí din fúnjoti Arkanor Musolman ókkol zodi Bangladecót refugee kemsot tákedde óile tarár decór furani taráttu homi zaibogói, ar tarár decót mazé taráre difélonot bicí munaseb asé dé. Añárar decót mazé hítarare toitta sáhara di rakónot añárálla laf noó, añáráttu aró zobor ói giyégói. Dec bidec duniyar modot loi ene tarár decót mazé taráre fathá foribó dé, yíano sóiyi buli hoi ene Bangladecór torfóttu hoiyé. Yián óilde Puru Abdullar report. Arkanot mazé ehónor woktót zalem Mog bagir torfóttu zai zulum ókkol gorónor zoriya bout manúic ókkol nizor dec eri diyéne toitta sáhara loibolla buli Ukiya refugee kemsot mazé nizor jan basaiyéne 2024ot mazé cót cót manúic ókkol noiya báfe aiccé dé asé. Hítarare ehónor woktót honó NGO ókkolor torfóttu modot ókkol foóñsai noder. Ar tará honó NGO r modot nofadde etolla bóli hamai kulaiyó hái nofarér, hamai kulai háibolla honó rasta nái de etolla bóli hána lona loi háiddor hóraf loiyéne bicí mockilot mazé asé bóli tará nizor muk zubani hoiyé. Kessú no óiye bái, maze ekkola añára saran gori gori zagói, ín has no. Honó gonjor maincé ere has diya no gore. Toi añára Bormót aiccí de, aijja hámma juti óiye ere, kessú no fai, kessú no fai, honó gonji óiye, honó añára saran taran no gore. Bormót de bicí hosto fai añára. Ere aiyóre tóra hosto fai na añára. Ciyót hondilla duk foddon, toklif hondilla foddon? Hondilla duk fai na, hondilla hon ha, heriye soli firi no fari, heriye soli firi no fari, hána hána loi añára bicí hosto. Accá, añára zani de October 31 tarike UNHCR torfóttu agora complete gorí félai hoiyé, onoráre ration diyé hoiyé, ar zehón hát mac foijjonto ration no farar, zinis gín kintu añára confuse. 126 iyan mone bole. Fottí bolla homma iyan mone bole. Bolla iyan mone no fa bole. Ohónor woktót mazé grami ókkole modot ókkol NGO e loi zadde inti sílai úlai hári loi féledde etolla adda NGO ókkole modot loi zadde óile grami ókkole objection gorédde etolla bóli honó NGO yó taráre modot ókkol dibolla nosár. 2024 Junot óite loiyéne taráre honó háiddor hóraf ókkol noder. Héette óite loi aijja foijjonto háiddor hóraf nofai bout manúic ókkol ohónor woktót perecanir cíkar ór bóli rifuzi ekzone Saiful Arkanire sinta zahir gorí hoiyé. Saiful Arkanir pece hékmot. Yián óilde Saiful Arkanir report. Zalem terrorist AA ye zaga bozaga zai zulum ókkol ohónor woktót mazé Uttor Arkan edda Butidong fura Arkanot mazé gorédde ínor hélaf awaz tulédde ARSA torfóttu. ARSA torfóttu aró hoiyé de ki, tará ohónor woktót mazé zai zulum ínore zetodin bon no goré, añára etodin foijjonto ar zulumor hélaf awaz gorí zaiyum. Ek torika hátiyar dóri awaz tuliyum, arek torika fura duniyair muntu taráre bodnam goríyum, arek torika zinti fare inti taráre mariyum, arek torika tará zetodin foijjonto añáráre surrender gorí node, etodin taráre añára duñrai duñrai mariyum. Héndilla hár torika loi añára awaz tuli zaiyum buli hoi koumor loi wada hát goijjé. ARSA torfóttu ohónor woktót mazé musolsol zalem terrorist AA ye zai zulum gorédde ínor bodla loibolla bout zaga bozagat tarár loi zurdar mukabela ókkol gorér. Mukabela gorédde hínot mazé ARSA ye faida yó tuli farer. Jahannamot mazé zalem Mog bagir membor ókkoló foóñsai diyé de asé. Héndilla musolsol foóñsai diyat mazé asé. Zinti fare inti zalem Mog bagir gúm háraf goríbolla buli ARSA ye fura kucíc gorí zadde yián fura koume zane. ARSA lla beggúne dua goró. ARSA r uore zodi koumor dua táke de óile ARSA ye mukabela gorí Arkanot gila ful fuçai zaibo buli ARSA torfóttu hoiyé de zana giyé. Yián óilde ARSA r report. Aijjar hóbor óilde dur. Aijjar hóbororé onora saiyó de yiánot mazé tehe dilor sáte cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.